Miarsa, Bali ngamargiang uji coba bebas karantina majeng pelaku perjalanan luar negeri miwah visa on arrival, VOA, daweg tanggal 7 Maret galah sane lintang. Salami kalih rahina mamargi, Imigrasi Bandara Ngurah Rai nguningayang panincapan pemohon VOA. Kaketus saking Kantor Berita Antara, Kepala Kantor Wilayah Kemenkumham Bali Jamaruli Manihuruk maosang, ring tanggal 7 Maret warsa 2022 wenten pitung diri sane ngajuang VOA. Nanging ring tanggal 8 Maret, nincap dados 31 saking kalih maskapai penerbangan. Majeng maskapai Jetstar Asia Airways, rute Singapura Denpasar, wenten 12 WNA saha Singapore Airlines rute Denpasar Singapura, nguningayang 26 diri warga negara asing. Manut dane, wilangan pemohon VOA mawasana becik majeng makudang-kudang baga, rumasuk pelaku usaha pariwisata Provinsi Bali. Paiketan dane mapangapti, kawijakan VOA puniki prasida sayan ngedautin pangrauh wisatawan mancanegara, sajeroning nglimbakang perekonomian Bali sane kaon sangkaning pandemi COVID-19. Dane taler nlatarang, ring terminal kedatangan sampun kasiagayang panureksan majeng pangrauh kru saha penumpang Jetstar Asia Airways rute Singapura Denpasar. Wenten pitung diri kru utawi stay on board miwah 16 diri penumpang. WNI kauningin wenten petang diri, saha 12 diri WNA, luire adiri warga negara Filipina, petang diri warga negara Singapura, warga negara Rusia tigang diri, warga negara asing Malaysia kalih diri, Inggris wantah adiri, miwah Amerika Serikat adiri. Pamekas ring penerbangan puniki, kauningin wenten lelima pemohon VOA, sane rauh saking warga negara Malaysia wenten kalih diri, kalih diri saking Singapura, miwah adiri saking Amerika Serikat. Lianan ring punika, kawewehin 13 pangrauh kru utawi stay on board miwah penumpang Singapore Airlines rute Denpasar Singapura antuk status 95 diri, inggihan 60 diri WNI miwah satus sasur WNA. Raris kawewehin 19 diri warga Australia, Belarusia kalih diri, Belgia adiri, Bulgaria adiri, Kanada nem diri, Cina adiri, Denmark wenten tigang diri, Finlandia adiri, Prancis wenten 12 diri, Jerman kutus diri, Hungaria petang diri, Islandia wenten kalih diri, India adiri, Irlandia antuk petang diri, Italia adiri, Kirgistan adiri, Libanon adiri, Lituania tigang diri, Madagaskar adiri, Malaysia petang diri, Republik Moldovia kalih diri, Belanda wenten limang diri, Norwegia kalih diri, Polandia adiri, Rusia wenten 10 diri, Saudi Arabia adiri, Singapura antuk tigang diri, Spanyol tigang diri, Swiss kalih diri, Thailand tigang diri, Ukraina adiri, Inggris 15 diri, miwah Amerika Serikat 11 diri. Pemohon VOA antuk penerbangan inucap wenten 26 diri pemohon, sane rauh saking warga negara Australia petang diri, Kanada kalih diri, Prancis tigang diri, Jerman tigang diri, Malaysia tigang diri, Singapura adiri, Inggris limang diri, saha Amerika Serikat antuk limang diri. Bali Post nguningayang.